Hello bro, balik lagi sama gua. Kali ini gua bakal nunjukin lo video cara merubah suara lo ya. Suara lo menggunakan efek ya. Efeknya macam-macam, ada efek suara robot, suara tuyul atau apa kek. Pokoknya itu semua ada di aplikasi Android dan gua akan kasih tahu caranya dan juga contohnya. Oke, sip. Langsung saja ya. Oke guys. Merubah efek suara. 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 Merubah efek suara.